都営新宿線がお乗り換えです。京成八幡の次は京成船橋です。途中の鬼越、京成中山、東中山、京成西船、海神には止まりません。お出口は右側です。Thank you for using the KC Line. This is the Limited Express bound for Keisei Naika. The next stop is Keisei Yawata, KS16. Please transfer to the Toei Shinjuku Line. The stop after Keisei Yawata will be Keisei Funabashi. This train does not stop at Eniue, Keisei Nakayama, Higashi Nakayama, Keisei Nishimura, and Kaiji. The doors on the right side will open. お客様にお願いいたします。携帯電話をボタンモードに設定し、そのままお降りください。また、優先席付近では混雑時には別件をお切りください。優先席は各車両となります。ご年配のお客様やさらなる不自由なお客様、妊娠中や乳幼児をお連れのお客様にぜひお立ちください。Your attention, please put your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. You are near the car seats at the same time. Please switch off. Switch off at the seat. Please always consider the outside and the passenger directedお客様にお願いいたします。車内において不審な行動を見かけたり、不審物を発見した際は、最寄りの駅係員、乗務員、または警察官、警備員までお知らせください。ご協力をお願いいたします。まもなく京成八幡、京成八幡です。都営新宿線がお乗り換えです。京成八幡の次は京成船橋です。In just a few moments, we'll be arriving at Keisei Yawata, KS16. Please transfer to the Toei Shinjuku Line. The stop after Keisei Yawata will be 通過駅でのお客様ありましたホームより、普通京成二つ駅をご利用ください。
普通決済3番機ご利用ください。